Swastiastu, Neng. Bapa mangkin lanturang malih, Neng, membahas tentang niki wénten niki keturunan Gedé Pasar Badung puniki, Neng, sané nomor 8 puniki, sané kadadosang bandésa ring Désa Kayuan Karangasem, yang bergelar Bandésa Kayuan, nggih. Nah, setelah nika Désa Kayuan kan berubah menjadi Désa Kayumas. Nah, kemudian seterusnya berubah menjadi Budakeling, nah, nika wénten cerita. Nggih. Nah, nanti kadadosang bandésa puniki ring Désa Kayuan, dadosné Bandésa Kayuan, nggih. Nah, Bandésa Kayuan puniki sampun ngametuang pratisentana ning kekalih niki, istri lanang, lanang istri, nggih. Yang sulung niki kaping pertama puniki istri sané mawasta Luh Kayuan. Nah, sané kaping kalih niki lanang, mawasta Dé Kayuan. Nah, nih. Nah, Dé Kayuan puniki sampun ning, ketika menginjak remaja niki ten kari ning séda. Nah, santukan sapunika kan niki sané mawasta Bandésa Kayuan puniki kan sedih puniki. Jadi, madué pratisentana siki ten kari, kan dadosné tan madué. Sedangkan ragané sampun lingsir. Kalau lagi membuat, memproses, sampun lambat, soalnya sampun umur kan ngéten dadosné niki. Nah, jadi boleh dikatakan niki Bandésa Kayuan niki sungsut kayun puniki, ten merti sentana, ten kénten dados. Nah, kaceritayang niki nih wénten nasib baik puniki, wénten anugerah ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Kaceritayang puniki nih wénten niki Dang Hyang Kanaka puniki. Nah, wénten niki orang suci puniki, Dang Hyang Kanaka niki, saking pasraman Wana Keling Madura puniki, ketika nika sedang berdharma wisata dadosné. Nah, cara kéné mengembara dumuné. Nika mengelilingi Pulau Bali dari Madura puniki, dari pasraman Wana Keling Madura puniki. Jadi mengelilingi Pulau Bali, sampailah beliau itu di Désa Kayuan. Nah, sampai Désa Kayuan puniki, pas niki lewat ring rumahné Bandésa Kayuan. Nah, Dang Hyang Kanaka puniki nyingak niki, napi adané pianakné Bandésa Kayuan sané istri, nah, sané lanang kan sampun séda. Sané istri niki ngenaken sané mawasta Luh Kayuan puniki. Nah, karena Luh Kayuan niki cantik masih niki nih. Nah, jegég niki. Nah, artinya, Dang Hyang Kanaka niki pun tertarik. Punika, dadosné Dang Hyang Kanaka singgah nika ring rumah punika. Dalam dharma wisatanya puniki melewati Désa Kayuan puniki, rumahnya Bandésa Kayuan kan, ya kan. Nah, ada mampir di sana. Tapi sebelum dijumpai oleh Luh Kayuan puniki, ayahnya Luh Kayuan sané mawasta Bandésa Kayuan puniki lah yang pertama menyapa dadosné, "Oh, sira ragané?" kan kénten. Nah, nika karena wénten anak singgah niki, kamu sakti puniki nih, Dang Hyang Kanaka puniki. Nah, akhirnya diajaklah singgah, ya, diajaklah ke dalam. Nah, silakan, Ratu Dang Hyang Kanaka, mampirlah ke rumah saya, silakan masuk ke dalam. Akhirnya, nih, terjadilah percakapan rika nih. Nah, Dang Hyang Kanaka puniki sampun uning niki nih. Oh. Sehingga Dang Hyang Kanaka sampun mataken kén, "Niki Bandésa Kayuan, kok rumahnya sepi sekali?" gitu. "Rumahnya sepi sekali di sini, kayaknya ada yang berduka sangat ini, dan di sini pun perlu mungkin ada satu pratisentana. Nah, makanya kanaka ini sudah mengetahui nih. Nah, akhirnya karena ditebak begitu, Bandesa Kayuan membeberkanlah, ya, ceritanya bahwa semenjak remaja, nah, yang laki sudah ten kari, ten kénten lah dosanya. Nah, akhirnya Bandesa Kayuan puniki sebab mereka tertarik kepada anaknya, lalu menawarkanlah sesuatu kepada Bandesa Kayuan puniki. Ya, kalau begitu, Bandesa Kayuan, izinkanlah saya untuk meminang, nah, untuk menikahi Luh Kayuan. Jadi, anakmu. Nah, itu. Nah, karena begitu permintaan Dang Hyang Kanaka, jadi diizinkanlah Dang Hyang Kanaka ini menikahi anaknya Luh Kayuan. Nah, karena memang Bandesa Kayuan ini sudah menginginkan pratisentana. Nah, akhirnya terjadilah pernikahan, gitu, nih. Setelah terjadi pernikahan punika antara Dang Hyang Kanaka dengan Luh Kayuan. Nah, Dang Hyang Kanaka yang berasal dari pasraman Wanakeling Madura puniki, niki ngametuang pratisentana sané mawasta kaping pertama Pangeran Mas. Nggih. Nah, lantur adiknya puniki nomor kalih Pangeran Wanakeling. Nah, niki kekalih madué putra niki. Dang Hyang Kanaka sareng Luh Kayuan puniki madué kekalih putra lanang, sané kaping pertama Pangeran Mas, lan kaping kalih Pangeran Wanakeling. Nah, Pangeran Mas puniki ning lalu niki diserahkan sebagai anak angkat Bandesa Kayuan sebagai keturunannya kelak. Nah, sedangkan Pangeran Wanakeling diajak kembali ke Wanakeling Madura. Nggih. Nah, oke. Sebelum mulai. Nah, sebelum berangkat puniki Dang Hyang Kanaka puniki berpesan kepada Bandesa Kayuan supaya desa yang bernama Desa Kayuan ini namanya diubah menjadi Desa Kayu Mas. Nah, Desa Kayu Mas nih. Nah, maka dari itu Bandesa Kayuan berubah menjadi Bandesa Kayu Mas. Nih, nih. Nah, lanturnya nih, Pangeran Mas niki sesudah menggantikan kedudukan sebagai Bandesa bergelar Bandesa Kayu Mas puniki. Nih, nah, Bandesa Kayu Mas. Lanturné ning wénten kerauhan Empu Astapaka niki saking Pandita Buddha puniki. Pendeta Buddha puniki, penganut agama Buddha. Nggih. Niki rauh ke Bali bertempat ring Désa Kayu Mas punika. Dadosné ring Désa Kayu Mas puniki mangkin dirubah lagi namanya menjadi désa, semula Désa Kayu Mas berubah menjadi Désa Buda Keling. Nah, nama itu diabadikan sesuai dadosné bahwa Pangeran Mas mangkin sané sampun dados Bandesa Kayu Mas puniki berasal dari Wanakeling. Jadi ada wénten memang Empu Kanaka pun dan Hyang Kanaka pun adalah beragama Buddha. Jadi cocok dadosnya Kayu Mas berubah menjadi Désa Buda Keling, nggih. Nah, niki nih. Nah, dadosné Empu Astapaka puniki beliau pun berasal juga dari Keling, ya, yang memeluk agama Buddha, dan sekarang keturunan Empu Astapaka niki kawastanin Brahmana Buddha. Nggih, nah, niki nih. Niki sekilas puniki ning. Nah, mangkin Bapa wénten malih critayang nih tentang puniki, wénten puniki nih. Wénten puniki, napi dané, sané pratisentana Ki Gedé Bandesa ring Gelgel, Désa Gelgel puniki, putra kedua, banyak Pasar Gelgel, banyak Pagatepan, Désa Gelgel nggih. sané sampun dados bandésa ring Péjéng, bergelar bandésa Péjéng puniki, lanturné pindah puniki malih, menyelamatkan diri puniki ke Banjar Belumbang, Désa Kawan, Bangli puniki. Nggih. Nah, niki wénten ceritané puniki, nggih. Santukan, napi wastané Ki Bandésa Péjéng puniki pindah, ceritané di saat puniki I Déwa Manggis Dirangki niki, nggih, Raja Gianyar puniki. Oh, niki Raja Gianyar niki meminang istri, meminang istri Péjéng puniki, ya, ritatkala punika yang berkuasa ring Péjéng puniki adalah Cokorda Pinatih. Nggih. Sedangkan di saat meminang istri ring Péjéng puniki, Cokorda Pinatih puniki menolak pinangannya. Nah, sehingga marah niki Déwa Manggis Dirangki puniki. Nah, dan mengutuslah panglima pasukan Gianyar niki, sané mawasta Gusti Ngurah Jelantik niki. Delapan, nggih. Wah, niki untuk menggempur Péjéng puniki. Nah, lanturné berangkat setelah sampai ring Péjéng puniki nih, loh, ternyata disambut baik rika ring Péjéng puniki nih. Disambut baik ring Péjéng puniki. Sehingga kan terjadi pendekatan persuasif dan perang dadosnya. Tadi diajaklah disambut, jadi diajak ke dalam puniki, pasukannya Gusti Ngurah Jelantik puniki, dengan pasukannya termasuk Pasek Bengkel puniki nih, dados prajurit keturunan Gedé Bandésa Bengkel puniki. Ke Bandésa Péjéng puniki. Nah, dadosné setelah penjamuan bagus punika diperkirakan tidak begitu kan lengah dados niki. Padahal niki hanya suatu taktik dari Cokorda Pinatih puniki. Nah, setelah musuh di dalam niki wau digempur gitu. Nah, setelah di dalam puniki samian niki, nah, I Gusti Ngurah Jelantik sama beberapa pasukannya sampun di dalam puniki. Dikepunglah akhirnya Péjéng puniki, dibakar semuanya sendiri. Oh, dan digempur puniki, wih, seketika puniki ning keadaan kalang kabut puniki. Nah, sehingga I Gusti Ngurah Jelantik Delapan puniki memohon kepada barakada pasukan yang puniki untuk menerobos niki. Oh, menerobos puniki, dan akhirnya karena Gusti Ngurah Jelantik puniki sakti masih niki, delapan puniki. Akhirnya mresidang dados dengan dibantu dengan pasukan berikutnya dari Gianyar puniki, mresida mengalahkan Cokorda Pinatih, Raja Péjéng puniki. Nggih. Dadosné Cokorda Pinatih setelah dikalahkan puniki, dihukum sélong ke Nusa Penida nggih. Wénten masih adiknya daripada I Gusti Ngurah Jelantik puniki nih. Sané mawasta I Gusti Ngurah Madé gugur niki ya, dalam pasukan niki. Nggih. Nah, niki sampun Bandésa Péjéng karena terjadi kekacauan punika, baru pindah dadosné ke Banjar Belumbang, Désa Kawan, Bangli. Nah, punika dumun nggih.